Eskola Sekundáriu Jerál Finantil no Eskola Sekundáriu Jerál 4 Setembru, UNAMED Balide, Dili, iha loron 22 no loron 24 fulan Fevereiru ne'e, la realiza prosesu aprendizajen ba estudante sira, tanba bee nalihun iha arredór eskola no tahu nakonu iha sala de aula. Prosesu aprendizajen ne'e paradu tanba akontese udan boot hodi hamosu inundasaun iha loron hirak ne'e iha kapitál Dili. Entretantu, tuir observasaun iha terrenu, nota iha Eskola Finantil, inundasaun ne'e rezulta bee tama ba sala de aula hamutuk 20, nune'e mós iha Eskola UNAMED Balide, Dili, bee konsege tama iha sala de aula ualu hodi estraga fasilidades aprendizajen hanesan karteira, livru, diploma, biblioteka, komputadór no seluk tan.